Taksista sira konsidera servisu governu dasia liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre la funsiona ho di'ak no pilik-kasih. Kuarta-feira ne'e, hafoin halo audiénsia ho bankada Fretilin iha Parlamentu Nasionál, taksista Ameu Bento Lopes hato'o lamentasaun ho desizaun governu ne'ebé hapara obrigatóriu operasaun táksi iha kapitál Dili, no situasaun ida-ne'e afeta diretamente ba taksista sira-nia moris família nian. Taksista sira lamentavel, tanba transporte públiku sira hanesan bus, tum-tum, ojek no seluk tan, impede ona sira hodi la hetan tan rendimentu husi pasajeiru sira, tantu iha merkadu, terminál, inklui Portu Dili. Laran ba ida-idak ninia uma. Loloos ne'e kan tenke para iha be, atu iha terminál. Ida mak ne'e. Ida tan fali kijang sira ne'ebé mak iha Taibesi, iha Audia, iha Dili laran ne'e. Bele tula penumpang. Eh? Pribadi mas bele tula penumpang. Ami lisensa la iha, mas ami fó atende beibeik ba be polísia ou DNTT. Maibé sira la entende ida-ne'e. Husi ka lei. Depois kona fali ba be ojek, ojek iha Taibesi, iha Becora, iha Dili laran ne'e iha hotu. Sira husi ka lei. Entaun tan razaun ida-ne'e mak ami labele hetan osan. Loron ami fali hetan 15 dolar kotor, entaun be es terminál. Se 20 entaun 15 ba mina, 5 dolar ne'e ami pila ba ola moran ne'e, uma laran kolo barak ne'e la to'o. La to'o. Razaun ida-ne'e maka balu ninia kareta mungkin bele kondisaun balu memang la di'ak tanba osan la iha para atu hadi'a. Hanesan iha ponte Kais ne'ebá ro, Ro Oekusi ne'e tama mai, ami taksi la bele fó tama, mas kijang sira-ne'e fó tama, sira tula penumpang iha laran. Kijang pribadi sira-ne'e fó tama iha laran. Agora governu de'it ninia servisu ne'e la la'o tiha ona. Eh, governu ida agora ninia servisu ne'e la la'o. Tan ne'e mak ami, se ami-nia taksi ne'e saida karik, haruka ami hadi'a de'it, hadi'a de'it para ami. Tanba ne'e nia husu ba governu atu labele hapara operasaun taksi sira iha kapitál Dili, tanba taksi sira-ne'e privadu, no taksista sira buka moris liuhusi lori taksi. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.